sourire assombri. Généreux de multiples richesses, mais ces enfants sont qualifiés d'un peuple en manque de moyens. Comment faire pour guérir les douleurs d'un cœur meurtri? Afrique, elle qui est toujours incomprise, on l'a tout volé, même de ce qu'elle a été prise, la terre. Et même quand la guerre ensanglante la terre, elle, Afrique, elle garde la tête froide et ses deux pieds sur terre. Depuis son origine, sa force fait d'elle la combattante. Eux, ils terrorisent la terre pour dire que ces enfants ne sont pas battants. Ils ont fait de cette terre une urne où les hommes votent en payant. Mais qu'ils sachent, tout ce qu'ils sèment un jour ou l'autre, ils le récolteront même dans le néant. Afrique, tes différentes couleurs peignent ton identité. Tu es la voix qui chante « Oh, oh, notre liberté ». Authentique est cette voix qui chante les louanges dans les cités. Cités parmi les continents qui ont toujours fait preuve d'humanité. Les douleurs qu'on t'inflige réécrivent l'histoire dans son intégralité. Afrique, mère courageuse, Afrique, terre de richesse. Afrique, mère berceuse. Afrique, tu donnes même à ceux qui t'infligent la colère. Afrique, dans nos cœurs, tu es. Afrique, on t'aime. Africa, mife. Africa, nakupenda. Africa, umezolange. Africa, itiriche. Africa, iboliche. Africa, naligio. Africa, naligio. Que l'instant ne brûle pas les règles, que le temps ne garde pas mes rêves. C'est douloureux d'avoir l'amour dans son cœur et la haine comme atout. Deux fois, il se fait indifférent cet amour. Parfois, il nous fait croire tous qu'on est tous différents dans cette majestueuse cour. Alors, si aimer est un verbe facile, tout le monde saurait le conjuguer. Aimer a plusieurs facettes, mais la vraie est aimer sans distinguer. L'amour nous balade dans le sens inverse de notre chemin. D'un point A, on part pour aboutir à un point B, on perd le point. Si l'amour se bâtit, pourquoi devenons-nous les architectes de la déconstruction? L'embouchure de l'amour se croise au fleuve de la séduction.
se perd. Isolé est ce cœur qui, toutefois, se morfond. Alors, l'amour, s'il existe, ils ont dit qu'il est profond. Sur terre, on ne vit que pour aimer. Alors, pourquoi dire des médisances sur l'amour pour ne pas aimer plutôt que détester? Si l'amour, c'est dire vrai, personne ne pourra être aimé. Si l'amour est un fait, aucun ne va y arriver. On fait porter les mots à nos mots, espérant gagner à notre tour. Faux. La force de l'amour est trop profonde. Il regorge notre amour dans les mots. Ça baigne, ça pleure. Chez nous, on vit que pour aimer, alors pourquoi ça pleure et qu'on peine dans le larme? Le silence total s'installe alors que l'amour, sans qu'il ne parle, il te parle. Dire ou ne dire ou ne rien dire, parler ou ne pas parler, l'amour, il te parle même quand on ne dit rien, alors sans pourtant dire quelque chose, tu dis quelque chose à ton prochain. Si le revenu de l'amour, il existe, c'est de t'avoir aimé pour toujours. Sache que je reviendrai un jour en amour et partirai en haine pour toujours. On est fatigué d'avoir aimé tout notre potentiel. Toi, compare-toi à Dieu qui est dessus de nous, qui soutient quand même le ciel. Dessus parce que on attend l'amour des gens qu'on aime sans les avoir reçus. Devenus comme des anges dessus, on se livre à tout. Un jour on s'aime, un autre on se déteste. Un jour on se plaît, un jour on pense nos plaies, pas plus que la peste. L'amour est un chemin où tu iras, ça te rattrapera. Je t'aime. Ton image est une réalité qui vit dans mon cœur. Ta vie de femme est un rêve réalisé dans mon cœur. Sur ton regard vit des victoires des victimes de l'amour. Ta beauté est une flamme qui illumine une lumière claire et obscure, pleine de glamour. Tu es une arme dans mes joies et mes peines. Tu es une larme qui coule dans une rivière des sirènes. Gagné par des sentiments jaloux, tu morfonds un cœur battu. Armé pourtant, tu es tendre et doux. Parfois agneau, parfois loup. Le choix de se sentir mieux près d'elle n'est pas égal à celui de la connaître. Le vouloir de vivre rien que pour elle n'obéit pas à certains facteurs rationnels du monde. Mais
pas vraiment d'une vie qui vient de naître. Cela tient à l'authenticité et à l'originalité du présumé vouloir social. Est-ce l'amour ou l'amitié? Lequel de deux sera leur détenu? Retenu dans son cœur, il préfère qu'elle soit sa psychologue parce qu'elle connaît mieux son mental, son cardiologue parce qu'elle écoute les battements de son cœur, son ophtalmologue parce que seule elle, par ses yeux, peut lui délivrer. En fait, il préfère qu'elle soit tout et son tout. Pour lui, elle n'est pas fongible, peut-être jamais. Même s'il baigne dans une philosophie sentimentale intangible. Qui de deux aime l'autre? Est-ce de l'amour ou l'amitié? Qui de deux est riche sans devoir, sans avoir été pauvre? Est-ce du vrai ou des initiés? L'amour devient alors un doute lorsque les deux se parlent. Le regard ne se font pas face, mais au moins leur cœur. Son cœur écoute son cœur pour battre. C'est comme si son cœur attendait les battements de son cœur, comme la beauté de l'albâtre. C'est une joie dans les peines de l'autre. C'est une voix qui se dessine dans un cœur d'une autre. Sentiment rejeté, alors de qui vient l'amour? De qui vient l'amitié? Est-ce de l'un, est-ce de l'autre? Les deux ne se comprennent plus, rien ne se vit dans une réalité. Tout est imagé dans une vérité cachée. Je ne l'ai pas vue. Elle ne m'a pas vu. Je l'ai certainement aimé sans la voir. Elle m'a certainement aimé sans me voir, mais qui a réellement vu l'autre? Cœur de mon cœur, chair de ma chair, os de mes os.